Wel, croeso yma i'r Senedd ym Mae Caerdydd. Ni yma yn y cynulliad ac mae gen i gwmni, Bethan Lewis, aelod cynulliad Bethan Jenkins, falle? Bethan Jenkins, gen i ofn. Aelod cynulliad Plaid Cymru ac yn gydeirydd ar pwyllgor diwylliant y Gymraeg a chyfathrebu. Chi newydd cael eich apwyntio rhyw wythnosau yn ôl. Bethan, ni'n neud hwn yma tro cyntaf er mwyn ceisio ehangu ymwybyddiaeth am y pwyllgor. Ond i ddechrau, ni moyn gofyn i chi, gathoch chi eich pwyntio i fod yn gydeirydd y pwyllgor. Tysych chi wedi gorfod cystadlu am y swydd, pam i chi'n meddwl taw chi oedd y person gorau i wneud y swydd ac i fod yn gydeirydd? Wel, nes i ddim cymryd yn ganiataol, nes i fideo ar y pryd a rhoi y mas ar y we i ddweud y pobl pam dylwn ni cael yn hethol. Doedd neb wedi sefyll yn fy erbyn i, ond nes i ddweud yn y fideo hynny mod i wedi gwneud lot o waith ar hyd y blynyddoedd ynghyd destun y cyfryngau yng Nghymru, wedi brwydro am swyddi yma yng Nghymru o ran newyddaduriaeth, wedi dechrau pwyllgorau ynglyn â BBEC a'r siarter BBEC wedyn wnaethon ni cael adroddiad gan y pwyllgor diwetha, nes i ofyn am hynny i ddigwydd. Hefyd nes i a Lee Waters, aelod cynulliad newydd, cael dadl ynglyn â'r siarter BBEC yn ddiweddar. Yn ogystal â hynny, dwi wedi gwneud lot fawr o waith yn y byd diwylliant, wedi siarad am bwysigrwydd diwylliant yma yng Nghymru ac wrth gwrs o ran yr iaith Gymraeg, cefnogi'r ymgais am greu mesur cryf i'r iaith Gymraeg, a dwi'n credu mai hynny yw'r her yn y tymor yma i sicrhau bod yna digon o hawliau gan bobl i ddefnyddio'r Gymraeg yn eu bywydau pob dydd. Mae hwn yn bwyllgor newydd ar gyfer y pumed cynulliad. Beth yw'ch gweledigaeth chi am y pwyllgor? Wel, fi'n credu fel pwyllgor gyda'r teitl cyfathrebu ynddo fe, mae'n bwysig iawn i fi yn bersonol i ni ddangos bod y pwyllgor yn mynd mas i bobl ar lawr gwlad ac yn siarad gyda pwy bynnag dyn ni'n gallu. Weithiau dwi'n credu mae pwyllgorau yn dueddol o siarad gyda'r un teip o bobl ac felly mae'n bwysig bod ni yn ceisio mynd i gymdeithasau, siarad i pobl ar-lein dros yr haf nawr, i ceisio cael syniadau newydd ac hefyd i geisio dod â syniadau mae pobl yn eu pentrefi eisiau i ni siarad amdano. Achos weithiau mae aelodau cynulliad yn cael syniad light bulb moment ac yn meddwl bod e'n bwysig i bawb, ond falle bod e ddim yr un mor bwysig i bobl yn eu cymunedau nag mae'r aelod cynulliad penodol hynny ac felly ar hyn o bryd dwi'n bodlon gwrando. Wrth gwrs mae yna materion sydd yn bwysig i fi fel safle'r cyfryngau yma yng Nghymru, fel pwysigrwydd yr iaith Gymraeg ac yn y blaen, ond dwi'n bodlon i gwrando ar bobl i rhoi syniadau i ni ar hyn o bryd. Ie, wrth gwrs ni'n fyw ar dudalen Facebook Cynulliad Genedlaethol Cymru. Ydy hynny'n bwysig i chi? Ydy'r ffaith bod ni yn ceisio cyfathrebu a gymaint o bobl sy'n bosib yn her i bwyllgorau yma yn y cynulliad? Dwi'n credu bod yn her oherwydd mae cymaint o bwyllgorau gwahanol, cymaint o bynciau gwahanol sydd yn bwysig i bobl Cymru i drafod ac mae rhaid i ni geisio siarad efo pawb yng Nghymru i gwneud y gwaith dyn ni'n gwneud yma yn rhywbeth sydd yn realistig a rhywbeth sydd yn cyd-fynd gyda bywydau nhw. Weithiau, dwi'n credu falle gallwn ni wneud darn o waith nad sydd yn adlewyrchu bywydau nhw pob dydd. Oedd y pwyllgor disebau yn enghraifft gwych o cael siarad gyda'r cyhoedd am materion oedd yn bwysig i nhw. A mae pethau fel Facebook Live, Trydar ac yn y blaen yn ffordd dwi'n cyfathrebu fel aelod cynulliad hefyd. Dyw pobl ddim yn e-bostio weithiau, maen nhw'n cysylltu trwy Facebook neu cysylltu trwy Trydar gyda cwestiynau am bethau yn eu cymunedau neu pethau sy'n digwydd yma yn y cynulliad a maen nhw eisiau gweld sut dyn ni'n mynd i weithredu wedyn. Os mae gennych chi unrhyw gwestiynau i Bethan Jenkins yna, trafodwch dyn ni, cysylltwch dyn ni ar y dudalen Facebook, ond i esbonio, beth yw'r meysydd y byddwch chi'n edrych arni yn ei cyfanrwydd? Wel, wrth gwrs, gyda cyfathrebu, mae fe'n eang iawn. Dyn ni yn cydnabod bod lot o elfennau cyfathrebu ddim o fewn cylch gwaith y cynulliad. Mae darlledu enghraifft ddim wedi cael ei datganoli, ond dyw hynny ddim yn meddwl byddwn ni ddim yn gallu cael adroddiadau gan y BBEC, ITV, Channel 4, Local TV, cael y pobl yna mewn i'r cynulliad, ysgrwtineiddio eu gwaith nhw o ran Cymru. Dyn ni wedi gweld yn ddiweddar bod y BBEC wedi glastwreiddio ar hynny sydd yn digwydd yma yng Nghymru. Does dim digon o rhaglenni iaith Saesneg yn cael ei gwneud gan y BBEC yma yng Nghymru, ac felly gallu mynd atyn nhw a cwestiynu nhw ar hynny, a edrych ar y system newydd a dwra hefyd, ac hefyd edrych ar pobl fel Ofcom sydd yn goruchwylio y sefyllfa. Ac hefyd o ran treftadaeth a diwylliant yn amlwg, dyn ni wedi cael lot o gynsyrn am
gwasanaethau yn cael eu cael yn gymunedol, does dim digon o arian ar gyfer gwersi, cerddoriaeth ac yn y blaen, felly bydde hynny'n rhywbeth byddwn ni'n hoffi edrych arno. Ac o ran yr iaith Gymraeg hefyd, sicrhau bod y Comisiynydd yn cael digon o arian i gallu gwneud ei gwaith yn effeithiol, ac hefyd mae yna lot o sôn am sut mae Cymraeg ail iaith yn cael ei ddysgu mewn ysgolion, ac felly edrych ar hynny hefyd bydde'n rhywbeth o ddiddordeb i fi. Digon i gnoi cil arno felly. Yn amlwg mae'n angen i chi fel pwyllgor i benderfynu beth ych chi'n mynd i edrych arni. O'n i wedi cael ambell i awgrymiadau gan bobl ar dudalen Trydar a Facebook Cynulliad Cenedlaethol. Mae pobl yn edrych ar gofyn i sôn am bethau fel ariannu'r celfyddydau yn lleol, bethau fel amgueddfeydd ac felly. Fe'n arfer fath o bethau ydych chi'n meddwl dylech chi fod yn edrych arnyn nhw? Fi'n credu bod na le i ni edrych ar hynny, yn enwedig gan fod Llywodraeth Cymru yn rhoi arian i'r amgueddfeydd, i'r llyfrgelloedd mwyn parhau a'u gwaith. Dyn nhw ddim yn monitro nhw o ddydd i ddydd, ond mae lot o arian gyhoeddus yn mynd mewn i'r pethau yma, ac os mae yna prynder arian, mae rhaid i ni gwestiynu a yw'r arian yn mynd i'r lle cywir, sut mae'r arian hynny yn cael ei gwario, a sut falle bod syniadau gan o gyhoeddi newid sut mae hynny yn cael ei gwario mwyn iddo fod yn fwy effeithlon. Ac felly wedyn, mae'r cwestiynau fel yna dyn ni wedi cael ar Trydar yn barod yn hollol croesawgar. Chi wedi bod yn aelod cynulliad nawr ers 2007 ac wedi bod yn aelod o bwyllgorau'r cynulliad ers hynny. O'ch profiad chi, beth ych chi'n meddwl yw gwendidau'r pwyllgorau a beth ych chi'n meddwl yw cryfderau nhw? Beth ych chi am ddatblygu a newid fel petai? Wel, mae'n anodd weithio achos yn sicr mae 60 ohono ni ac mae lot o'r aelodau cynulliad yn y Llywodraeth, ac felly weithio mae scrutini'n anodd oherwydd bod rai aelodau cynulliad ar lot fawr o bwyllgorau. Felly pan mae pobl yn beirniadu lefel neu safon scrutini, fi'n credu bod rhaid i bobl meddwl am hynny, ond dwi'n credu weithio hefyd, fel fi wedi gweud yn barod ar y Facebook Live, mae pobl yn siarad i'r un fath o pobl sydd yn oed tystiolaeth, mae angen i ni ehangu ar yr hyn dyn ni'n gwneud. Mae fe'n eitha consensual, so mae'n dda wedyn i gael adroddiadau sydd yn heriol ac yn rhoi Llywodraeth Cymru mewn i'w le ac yn gofyn iddyn nhw i weithredu yn effeithlon. So fi'n edrych ymlaen at y gwaith sydd i ddod. Ydy fe, nath chi siarad am y consensws yna, ydy fe'n gallu bod yn rhy chummy yw'r gair Saesneg, ond ydy fe pethau wedi bod yn rhy glos yma, os na ddigon o herio'r Llywodraeth yn cael ei wneud gan aelod y cynulliad? Wel, fi'n credu bod na balans i gael. Weithiau mae arno i aelodau myncio cefn y Llywodraeth i fod yn fwy heriol, ac mae hynny lan i fi fel cadeirydd dwi'n credu, cadeirydd annibynnol sydd wedi bod yn rhan o'r broses etholedig newydd mae Elin Jones fel llywydd wedi rhoi ger bron. Mae hynny'n bwysig i esbonio yn dydi, mae cadeiryddion y pwyllgorau nawr yn cael ei hethol yn hytrach na i pwyntio gan y pleidiau. Mae hynny'n newid. Ie, fi'n credu bydd e'n newid sgôp ar hyn dyn ni'n gallu gwneud, bod yn fwy rhydd i ddweud pethau falle na fydde cadeiryddion gynt wedi gallu gwneud neu pledeisio mewn ffyrdd gwahanol, ac felly mae'n rhoi mwy o hyblygrwydd i'r system. Ond yn y bôn, mae cryfder yr hyn ych chi'n neud yn hollol ddibynnol ar beth mae pobl am drafod, beth yw'r pynciau hynny maen nhw am drafod ac i bod nhw'n rhan o'r broses hynny. Fel i chi, fel cadeirydd, yn gobeithio mynd ati nawr i siarad gyda bobl ac i wneud nhw'n rhan o'r broses? Wel, dyn ni cael digwyddiad yn yr Eisteddfod ar ddydd Llun am 4 o'r gloch, so fi'n ennill pobl i ddod i'r Eisteddfod i drafod gyda ni, ac wedyn system ar draws yr haf, maen nhw e-bostio, ysgrifennu mewn at ni Trydar ni i ddweithio ni beth hoffen nhw edrych i ni fel pwyllgor edrych arno, ac wedyn gallwn ni fynd o fyna a gweld sut mae'n mynd. Bethan Jenkins, cadeirydd y Pwyllgor Diwylliant y Gymraeg a Chyfathrebu. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Diolch. A dyna ni wedi bod yn fyw ar dudalen Facebook Cynulliad Cenedlaethol Cymru yma yn y Senedd y Mae Caerdydd am nawr am y tro. Diolch yn fawr.